Гуртын улӥсь геройёс пумисько шуг-секытъёсын. Кин ке пунэмаськыса улэ, кин ке бадӟым кредитъёс пӧлы выемын. Нош одӥг нуналэ соос ӵошен банкысь уксё таланы малпазы. Но йыруж лэсьтон интыын соос пумисько зэмос йыртэмасьёсын лушкаськисьёсын. Таӵе выль удмурт кинолэн сценариез. Гожтӥзы сое «Дэмен» удмурт театрысь та актёръёс 2017-тӥ арын. Нош мукет арын ини «Кин кызьы узырме яке ограбление по-удмуртски» нимо пьесазы литературая элькун конкурсын вормисе потӥз. Ачиз процессэз, малпан, кин мае шудоз, кызьы ситуация разрешаться кариськоз, кызьы оглом историямы быроз, верос кызьы быроз. Соиз тунсыко вал. Малпаны, улыны со утчаськон мылкыдын. Вот, соиз тунсыко вал. Но соку пӧртэм мугъёсъя спектакльзэс пуктыны ӧз пӧрмы, малпан лыктӥз спектакль интые кино дасяны. Туннэ пияшъёс кинолэсь пуштросэ валэктӥсь вакчи ролик гожтыны малпало. Ми лэсьтӥськом тизер к полнометражному фильму, кино. Тӥни со тизерен ми уже всякий питчингъёсын, мукет кинокомпаниос доры быгатӥськом вазиськыны, что вот тани таӵе вань сценарий, тани пиос, тани ми, дась ужаны, ваелэ милемлы уксё. И озьы быгатоды кутыны, шуом, грант. Мон малпасько, быгатом. Максим Григорьев Москваысь кинематографияя академиез йылпумъяз. Отын ик тодматскиз Карелиысь режиссёрен Дмитрий Могучевен. Ӧнерчилы ужзэс келязы. Выль удмурт киноез радъян бордын озьыен зэмос киноиндустриысь адямиос ужалозы: режиссёръёс, операторъёс, монтажёръёс. Когда я прочитал и увидел, что в этой истории есть и актуальность, и юмор, что, мне кажется, сейчас очень важно. То есть идти на серьёзные темы, да, на серьёзный разговор со зрителем, но, конечно же, делать это с юмором и в жанровом кино. Дышетэ, мон шуысал, бырйыны, шонер быръён лэсьтыны, но валаны, адӟыны, валаны умойзэ но уродзэ, но быгатыны шонер быръён лэсьтыны. Кинолы ролик гожтон понна пияшъёс краудфандинг усьтӥзы. Котькудӥз мылкыд карись адями быгатэ уксё келяны. Ӝыныез люкамын ини, шумпото актёръёс. Коньдон мыноз сценариез пыр-поч радъяны, реквизитъёслы но костюмъёслы арендалы тырыны но мукет кулэяськонъёслы. Уг тырмы на ог 30 сюрс манет, шуо соос. Люкаськиз ке, пиос тизерлэн съёмкаосыз борды соку ик басьтӥськозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».